Күндү доҕоттор, эһи болҕомтоҕутугар билигин биһи көрдөрөбүт саха дьахтарын мааныга кэтэр сонун. Бу сону көрөргө курдук саас даҕаны, эбэтэр ыкса күһүн даҕаны, эбэтэр сайын даҕаны кэтиэҕин сөп. Бу мааны оһоно маҥнайгытынан дьабака бэргэһэттэн саҕаланар. Дьабака бэргэһэтэ туспа сүүс сабыылаах. Ити сүүс сабыытын билиҥҥи биһиги соммутугар кылааннаах түүлээҕинэ кис тириититтэн оҥордубут. Киис тириититтэн оҥордубут. Онтон ити наһаа итии бириэмэтигэр сүүс сабыытын ылан баран сайын даҕаны кэтиэҕин сөп буолуо этэ. Дьэ онтон Ити күлүҥҥэ түтүтэ. Ити түүн симэхтэрэ биһиги көстүүммүтүгэр көрөргө курдук биэс алта алта Киэргэллээх. киэргэллээх. Бу халандаар. Ордук бу халандаарын көрөҥүн доҕоттор бу халандаара саха халандаара диэн ааттанар уонна буоллаҕына араас бытархай малларын угарыгар ити билигин суумкалара уонна хаппара диэн ааттанар ити көрүҥ эрэ кыһыл.